Zargói, bassuda itaré de lottai dim buli muidde. Gussot áte no hái, date no siri tum itaré théng di théng di siri tum hálar gorom hála itaré. Ar hálaiye yián to táke de onora diyan dire fúni só beggún ar bála lage buli acá gorí. Hála. Abu Ammar Jununilla buijjón né, añára zani de, añárar fuain zodi kurbani diya foré na hoilé, ziyól hánat bóle niyala, ar uggúa uggúa fuain kurbani diya hoilé to kurbani dibolla añára toiyar así, buijjós né, sudanir fua. Ei, sufar ettar, balor ettar, langor ettar. Moiyuma ma suda fundó deri Malaysia mazé tar mare bára dódde né? Naki tor boinore bára dódde hoiye ma sudar góror ma suda beci de galali niyoli zargói, bassuda itaré de lottai dim buli muidde. Gussot áte no hái, date no siri tum itaré théng di théng di siri tum hálar gorom hála itaré. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá hoibolla aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja ziín niki hotá hoiyum, añárar maa boinain óitte dóri, añárar báiyain óitte dóri, añárar baf ókkol óitte dóri, beggúnor mufaat ókkolla kessú hotá hoiyum. Faille beggúne fúniyóre amol goríba, gom lagile ar uggúa báiyoré fúnibolla share goríba. Kiyá? Iín fúnaibolla. Aijja hotá hoitó saité yián to dui dinor de. Bormar midiyattu, Mogor midiyattu, añára Rohingyar midiyattu dhoilla bodhoilla hotá ókkol fúnir. Zibá niki añára Rohingyalla Azarail boni boi dekki Arkanor zobinot. Zibá niki Mog bagi hoó, íbar hotá ariya. E Mog bagir thúmanaingare Kiyoktoror mazé hawai hamla loiyóre Bormar hókumotoré ódode Mogor torfóttun location diyóre endilla gorí Bormaye hamla goijjé, eçe beca beci duk faiyé, en hoódde fúnir, dhoilla bodhoilla hóborottú, dhoilla bodhoilla ókkol neeli aiyér. Mogor ín beggúnottú milaiyóre ekkán rastar mazé aiyér de añára Rohingya koumottú ziyán lagibo yián. Tóile íte beca beci duk faiyé, zahannamot no zagói hoódde, yián fúna zar ekkánottún. Zahannamot no zaiyóre entún Kiyoktoror mazé óiye de mamela. Abar Bangladecor Kutufalong UNHCR refugee hospitalor mazé keéngorí aái farer hóbor fúna aiyér de. Tóile endilla hóbor ailé añára onorattún zodi Kiyoktoror mamela zodi guñça Arkan beraiyóre, abbar zodi ódode Rohingyar thalor mazé goli farer hoilé, yián ma beci uñciyar táikto no báiye. Kiyá honó attack gorídde no. Hás gorí maf sai, guccá no óiba. Ossúdi eçe honó kiyá, dóro Bangladecor hókumot an ók, no Bangladecor pablik saat ók, no añára Rohingya saat ók, táki baade yó zodi ossúdi entu buçe ikká de ikká ikká talimali gorí eri zodi aní faredde zodi óile, ainné de zodi óile, yián añára Rohingya koumottú beca beci takid gora foribó. Zodi añárattú zodi gar bic no zagói de zodi óile, añárattú zodi gairot asé de zodi óile. Añáttu tuáñre hoó no forók, tuáñttu añáre hoó no forók. Zar zar boitta tattú tattún gairot asé zodi óile, imani than zodi, iman zodi ful asé de zodi óile, añárattú hámaka talac gora foribó. Kiyá? E Moge sai suti, soge deki fambán, en goríyore ekbar zulum goijjé. Miyai zuai goijjé de ín baade, 25 Ogostot, 2012-ot, Rohingyar zina haram gorí félaiye de, Mog ar de Bormaiye miliyóre. Bormaiye genocide gorí de ín no zane. E Moge fura plan program ín Bormare di, Bormare hátot loi Moge goijjé de. Añárar foila ducmon ehón Mog. Dui lombor ducmon Borma hókumot. Bormar pablik uddá no, Bormar hókumot. Hotá buijjó né báiyain? Zodi endilla zodi eddur duróttu gúraiyóre zodi aní faredde zodi óile, añára Ruáingga koumor nam haçi di féli, añárar nam oinno ekkán diya foribó endilla ar ki. Hotá buzí faijjó né? Kiyá? Añárar ducmon ze, íte zodi añárar fiçor bútore ai, añárar bukor bútore ai, gorí faredde zodi óile, añára Ruáingga koumottú zetaráttu hókkolla dure, zetará hókkolla mehénnot goré, ítarattú hoité ki hoó foribó? Mane dhoilla bodhoilla rasta ókkol neeli óibo. Kiyá? Zodi óile eri, óile hoiyúm dua, no óile no hoiyúm. Ehón onora añára ziín niki Bangladecór muhájer kemot así, aññí báiyain ínoré yián ucíyari gorí diyúm de, ossé bóbiccáce jahéliye ossé éçe zodi onorár bukot góliyóre, gomé faijjé de zodi óile, onorár bukot góliyóre tabai gorí fatte zodi óile, eto ma ar ki hoiyúm, ín de hono ehón hoi no faijjúm, kiyá andekká hotá de dóla. Andekká hotá sóoce betailla mukóttu nelai no faribó. Toi yíanolla añára hás gorí bicí ucíyar tákiyum, Tuman-Ainga ítare hon rastattú, hon pelaine añára mari faijjum de, yiánor pelain loiyóre añárattú táa foribó. Ítarar fise mone hoilé Jibrailor nan, Israilor nan hókumot táhok. Toóu añára Ruáingaye zedún así, edúne uggúa uggúa gúca lati óile mari no faijjum, ezzon uggúa uggúa dola óile mari no faijjum, uggúa uggúa dola dó bodor gori mori zaibói de. Morat uddá 13 lak asé né, 13 lak dola, cílor dola, ítar gaar uore thal mara foribó. Eén gorí mara foribó. Honó hókumotor baza nái. Honó hókumotor baza nái. Zodi Bangladecór muhájir kemot, Bangladecót zodi onora añárar bukor mazé zodi endilla loizaiyóre dabai gorédde óile, ze tará sát diyé, ze garíye loigiyé, ze tará fúañti táibo, taráre só. Aññí onoráre, aññí uggúa Ruáingga hísabe, añáttu no gairot asé de hísabe, aññí onoráre e hotágan icára gorí dir, añáttu ar lamba hotá hoó no foribó, onora kiliyar ke kiliyar hotá yíanor mazé ummed tákibo. Yar baade zaiyóre aññí yiántun ar hodún hotábattára fúnir. Añárar Ruáingga koumor bútore kessú kessú fuain eçé uggúa Malaysiat uggúa asé yá, bolot ettán né naki ki ettá, háram billa, Kuala Lumpuror mazé, Malaysiar mazé, onoráre zodi ene sóon gorí hoilé hoppara diya no óibo, basón kúthara duwé de. Ar zonor duanor mazé basón kúthara duwé de. 20 30 thiañ fa, 50 thiañ fa, yar ore hono beton no óibo. Basón kúthara duile yáttu nare beton hono no. Endilla beton loiyóre yá uggúa fua, beci olar, uçá foñsa ettár, foñsa híru alimma hoiyóre, foñsa uggúa suwa, foñsa alimma, galot sáinna táinna Bangla fañsor nan óigiyoi. Ar uggúa neile sul lamba goríyore, íte hodin hotá hoilé. Uçáin, aññí tuáñráre hotá hoiyúm, tuáñra ziín niki online or mazé discuss gorór, iín cún cún Ruáingga koumor matágún no háiyo. Kiyá? Maincé saá fán no goijjó. Maincé saái saiyóre tuáñrár maa boinaindóre gain gorér, tuáñrár egana gucíre gain gorér, tuáñrar bafdadare gain gorér. E tuáñra ezzonor dara tuáñrar maa zodi duniyar uore basi no tákile, tuáñrar maa baf egana gucí zodi duniyar uore basi no tákile, tarár dó hoboror mazé cánti no táibo. Ar e tuáñrar hórkotolla bóli, tuáñrar hórkotolla bóli, e Rohingya koume tuáñrare gali gulac gorér de baade, tuáñrar hándan tiyare galali gorér, tuáñra ezzonolla bóli. Óite fare hándan, ek hándanor mazé ezzon táke de hóraf. Tó beggúnore dóri óre kiyólla galali gorá foredde, uitará beggúne tuáñrare rukí fare né saibólla. Óine, tuáñra ziín niki online or mazé gal maramari gorór, ar soiyar ettar, fóñsa ettar, e hotel or mazé ham goré de, e funda fuain. Eçe fundu fuain de 10 tiya diyó besa za, 20 tiya diyó besa za. Endilla fundu ettar, fóñsa ettar, óine, tor tiya hóros gorí eçe Malaysiattú hodune ARSA re support gorédde, Ataullah re support gorédde, íinore ki goríbi de? Tui no, tor baf no, tor hándan tiya, tuáñrar hándan tiya e. Honó kiyór ekzonoré dó banai no faribá, mogor tuáñra ziíne niki hotá íin hoór, íin zodi ossé, tuáñra zodi zaga mozin muúntu foijjó de zodi óile, hoói faribá de macór mazé hodin, bosóror mazé hodin. Goto bosór bát háila de ki di, édin sai faribá. Hotá buzí faijjó né? Kiyá tuáñrare saité eddúa nastik, nalayek, endilla no lage. 40 lak Rohingya koumor fuain, Rohingya koum social media mazé duñredde eçe, tuáñra duwa tinno manúic íin alok gorí sinba. Hotá buzí faijjó né? E tuáñra dui ekzonolla bóli Rohingya koumore sún sún mukór aibor hot durai di félor, mukór háya corom, sogór háya corom, iín tuáñra loi zogói. Tuáñra iín no goijjó, gal maramari, endilla zodi tuáñrare zodi tuáñrar maye engoriya, tuáñrar bafe engoriya siriyore, tret gorí zodi biyai de zodi óile, endilla bála uggúa Rohingyar muúntu zaiyóre, endilla online ma no gobi, endilla discuss goijjó, ek tebilot boi. Óine, zodi tuáñrar maye endilla siriyore biyai de zodi óile, ude sairgúa maincór muúntu, sairgúa maincór muúntu zaiyóre, ek tebilot boi discuss engoriyóre goijjó. Zodi engori gorí faro de zodi óile, añí hoi faijjum de tuáñra beçain. Ar noile e sur gorí online ma hotá hoó de sur gorí. Sur goríyore gal mare de, ar kessú gore de no. Toi endilla gal maramari félai diyóre tuáñrare nosiyot gorídde, kiyá tuáñrare dóitte, tuáñrare dóitte dui din uddá no lage Rohingya koumottún. Dóro, nafak hodin, fosa hodin, iínore dóriyore faida ki? Iínore mariyore faida ki? Óto uite Amerikanot táki tor dat báñgi félaiye no ni? Tor dat, en juan fuar mumor cú báñgi félaiye no ni? Tui ya arekbar dóri faille, arekbar dóille ki goríbo? Mumor cú abbar noiya gorí bodola goríbo. Arekkán noiya gorí aní diya goríbo. Fua boicór mazé. Rohingya koumor gín diya endilla. Hotá buzí faijjó né? Etolla hoidde ekkana úciyare. Koumottú ador lafán, fúañijja aijjattú gom lage fán, ador muhábbot lage fán, endilla goris. Toré tulá dibo, dóilla bodóilla tulá dibo, kiyá? Natanzor fuaindóre tulá dilé tulá ocúte dóre de hoi fare, hoi fare de tolla. Natanzor fuaindóre tui de honó hákikot no zanos, kessúr hákikot no zanos. Tui gom maincór ceñçar bocót no bos. Tui keéngori hákikot zanibi? Mane, toi endilla, endilla manúic uggúare tulá dile, bafor age zodi gal marile, bafor age zodi hotá hoile, iín koumottú fúniyore cánti lage né? Etolla hoidde, mane, foñsá ettar, tui bafor age no zais, dadar age no zais. Tui honó hákikot no zanos. Malaysiar mazé fisár gán dite dite hótelor mazé fisár gán to hoó giyói. Fisár gán hoó zaite zaite ehón moómor cúudda báñgi felaiyé maincé dite dite. Cún, cún, yá zettóran asé ettóran loiyóre honó bitta zindigi gorí farossón. Tulá ocúd ekkán no dórir ni, tulá ocúd dóille tor fiçor mazé honikiyé át dito no aibó. Ar toré honikiyé basaibálla no aibó. Kiyá hoó na? Tui foñsá de hoi fare de. Tui Natanza de hoi fare de. Yián Allah, toré añí yián hás gorí sira goríyore toré uñciyari di. Manúicor tulá biyarame, tulá ocúde manúic íba dure zagói. Dure no zaigói. Honó bitta gom maincór hañsé hañsé óile tákis. Acá gorí de toré buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó re sai de yián Allah beca beci cúkuriya. Ar moóttu noya noya bidiyó saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share gorí rakí.